Azul. Qeḍɛeɣ ass-akini kra n wedfel di lqaɛa, di taddart, di tmurt n Leqbayel, di tama n Buzgan, di taddart iwumi qqaren At Sidi Ḥend Waɛli neɣ Ayt Mizar, anda d-nlul, d amkan i nḥemmel s waṭas. Qeḍɛeɣ kra n wedfel di lqaɛa, yewwet dinna sur place, nnan-iyi-d yewwet mliḥ. Lǧiha-nneɣ akk, lǧiha n At Yexlef, ruḥ akken Tizzuyin, Ibekkaṛen, ar tamayin. Yewwet mliḥ, d acu, itbeɛ-it-id ugeffur, yessefsas, ayernu diɣenni teḥma cwiya lqaɛa, donc ur iṭewwel ara, ur iɛeṭṭel ara. D acu kan, ad d-smektiɣ dakini amek i d-yettili lḥala n wedfel asmi nella meẓẓiyit, amek i t-id-nettaf akka tettwalim di lqermud, zik mi ara yewwet udfel akini, ad yewwet akka ɣef lqermud ad ten-iɣum, umbeɛd seddaw lqermud ɣellin-d ayen umi qqaren iẓeblac, c'est-à-dire semmeḍ lḥal mliḥ, umbeɛd ad ilin iẓeblac, voilà, ad d-neggin waman ciṭuḥ ciṭuḥ. Umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ ad yefsi. D acu kan, diɣenni, mi ara d-yewwet wedfel, asmi nella meẓẓiyit, bien sûr, nxeddem la luge traditionnelle, netteḥnuccug deg yigran, ad nexyar iger, akka am akini, par exemple, yella yiwen ar d akessar-ina complètement, ad nettruḥ akk s warrac, imecṭaḥ, tiqcicin, tiswiɛin, timecṭaḥ diɣenni. Donc, ad netteḥnuccug sufella n wedfel. Voilà, d tagi i d lḥala n wedfel. Ass-akini, mi wwḍeɣ ɣer umkan-akini, dɣa balak ḥader kan, ḥader kan, llan iṣeyyaden yettaṣlanen, c'est interdit, mois de mars d asawen. Ufiɣ llant tsekrin dakini, ufint-d tsekrin rrif n yiger-akini. Donc, rziɣ ar dinna, rriḥa n tmurt, elle est magnifique, bien sûr. Akka, di lqaɛa, tḥusseḍ tella tasmuḍi. Ad tesleḍ cwiya i ṣṣut mi ara d-neggi tiqit ar d akessar. Ama s lmasid neɣ xaṭi. Donc, voilà, mmektaɣ-d akkit l'ambiance n temẓi, nekkni zik nettɛic la nature, donc ur ntett ara ussan-nni, ussan-nni akka yettɣenni winna. D akini, d adfel dima yettɣummun igran, nniɣ-awen, nxeddem anda i netteḥnuccu sufella n wedfel, c'est des luges traditionnelles. Dakini, sufella la dalle akini, yella wedfel. Acu kan ttuɣ, ur rriɣ ara ddehn-iw am tura, i walaɣ les traces, iɣersiwen, neɣ balak d uccanen i d-iɛeddan dakini, ttqelliben ad ččen, donc ǧǧan-d les traces-nsen deg wedfel. Voilà. Hadi hiya, d wakini i d adfel, ar tamayin d asziki, yeɣli-d fell-as wedfel, tura d agu i d-ittbinen ar tamayin, nezmer ad nṣewwer. Tanemmirt-nwen, ar tufat.